Ihlabathi nenzaliseko yalo, elimiweyo nabahleli kulo. Ngokuba yena waliseka phezu kolwandle, walizinzisa phezu kwemilambo. Ngubani na onokunyuka entabeni kaYehova? Ngubani na onokuma endaweni yakhe engcwele? Ngozandla zimsulwa ontliziyo inyulu, ongawuphakamiseli kwinkohlakalo umphefumlo wakhe, ongafungiyo ngenkohliso. Yakwamkela intsikelelo kuYehova nobulungisa kuThixo ngumsindisi wakhe. Siso eso isizukulwana sabamngxameleyo, sababufunayo ubuso bakho, Thixo kaYakobi. Phakamisani intloko zenu masango, niziphakamise iminyango yaphakade, angene ukumkani wozuko. Ngubani na ke umkani wozuko? NguYehova onamandla, oligorha, uYehova igorha emfazweni. Masindulule kusasa nje umbongo unumber 57 sonke ngamxhelomnye. Kukho induli elihlaza engabiyelwanga neevesi ezilandelayo. Xa siphinda le vesi, choristers, sicele uvice womama, umama uMgoqi, athi iyasungulwa lepasika. wethu osezulwini, Yise yeNkosi yethu enguYesu Kristu, ngawo lo mzuzu, malusolungileyo, umkhonzi wakho, Thixo namandla, undicelile okokuba ndikukrwece. Ndingubani na mna kanene, Thixo? Ndinqwenele okokuba ke, Thixo, uqale ngokundihlambulula. Ndixela phambi kobuso bakho zonke iinkohlakalo zam, zize zithi zigqitho nezono zale ntseni endizithethileyo nendizicingileyo, uzicamagushele njengoThixo. Ngalo mzuzu ke, malusolungileyo, naba bantwana bakho behleli kule ntente, beqwanyile, bejonge phezulu, belinde ukudla kwakho. Siyayazi okokuba, Thixo, uthethile nala majoni, abazalwana bakule ndawo, Thixo namandla onke, ubagocagocile. Ndiqinisekile abakhange bonwaba sukela loo mhla banikwa imbalelwano ezibamema, zibacele okokuba ngale mini bazokondla le nginginyi kule ndawo. Siyayazi okokuba ngasemva kukho ababhekishe bebethandaza bengonwabanga, besithi okokuba le ipasika noko masiyifumane. Asithathi kancinci loo nceba usenzele yona ngalo mzuzu yokokuba sikwazi ukuthi emveni kwendlala esibe kuyo, Thixo namandla, wenza okokuba le pasika yalo nyaka ka-2021 siyifumane. Enkosi ke, Thixo. Ke hlambulula le ndlu sikuyo, khona ukuze uSathana angafumani nentunja yokungena apha. Siyakumema ke, Thixo, nanko umkhonzi wakho emi phezulu. Ngokwentetha yale mihla, Thixo, esenza amagqabantshintshi okuqala, malusolungileyo, eqala lo mcimbi wasentabeni. Sincede ke, Thixo, nokuba sone kangakanani, ungasivimbi le nkonzo. Moya Oyingcwele, sivalele zonke iindlebe zethu zasenyameni, susa zonke iingcingane zethu esinazo, malusolungileyo, wenze okokuba sikuva ukuthetha kwakho ngaye wonke umntu olapha. Siyakwazi okokuba unguThixo nenceba, unguThixo wena ongalahli idiniso, onyanisekileyo, unguThixo wena ongaguquguqukiyo ngamaxesha onke. Yiyo loo nto ke ngeli xesha sisithi yehla ke, mzali wethu, yehla ke, Thixo, wenze okokuba sive ukuthetha kwakho. Sihlala sigqitha ipasika iminyaka ngeminyaka. Ngamanye amaxesha siphume singamadada angevanga nto, kodwa ke ngenxa yabantu bakho obagcinileyo belungisa, beplana, Thixo, kokuba umyalezo wakho uzuphume ngqo. Enze okokuba ke, Thixo, angalambathi amazwi wakho, mawanabe, Thixo, anabele kuthi, size sithi uba besizimfama singaboni, sibone, sesithi zikhwele sikule ndawo ngomoya, malusolungileyo, sihambe. Sincede ke, Thixo, sicela wena okokuba uhambahambe kule ntente, unyalase njengoThixo. Sithembe wena ke, malusolungileyo, ngoba siyawazi umoya wakho ingcwele, umoya wakho, Thixo namandla onke, uyasenzisa usijike. Thixo, sincede ke, malusolungileyo, uhlala kule ndawo ungemki nomzuzu omnye. Ungulaa Thixo uthetha ngezwi kwenzeke, ungulaa Thixo uzolisa inkqwithelo. Yiyo le nto sikumema, sichukumisa ngayo le yure, Thixo namandla onke, sisithi yehla. Izithunywa zakho mazihlale kwiikona zonke. Gxotha umoya ngendawo kule ndawo, Thixo namandla onke, makulawule wena, Thixo namandla. Ndiyayazi okokuba abanye, malusolungileyo, kuthe kwafika le yure bekhangela indawo yokubambelela. Maxa wambi kude kufika ixesha loba ushumayela ungayifumananga indawo yokubambelela, uzidwelise ivesi, uzigqibe, umyalezo ungekaqiniseki ngawo. Sincede ke, Thixo, ubasebenzise ngendlela eyohlukileyo. Hlala apha ke, Thixo, ufukame njengoThixo. Sinqwenele okokuba ke, Thixo namandla onke, intsambiso yakho ungayisusi kule ndawo, ithi waxa intsikelelo yakho njengoThixo kumntu ngamnye olapha, uyoma ezintsaneni ezilapha. Sincede. Sithi sebethe sisendleleni njengoThixo ume wena ukhalime ngelizwi lakho. Siyacela ke, siyakuthandaza, Moya Ingcwele, hlala apha kule ndawo ungemki nomzuzu omnye. Sincede uvule iindlebe zethu zakwamoya, usekuthi yonke into ezawuthethwa kule ndawo ibe iphefumlelwe nguwe. Siphefumleleke njengoThixo, usisikelele ke, malusi olungileyo. Siyayazi okokuba awuzange wasiphoxa nomzuzu. Hlala apha kungemki nomzuzu omnye, ufikelele nalapho singafikelelanga khona, ngenxa yolwazi lwelo Yesu Kristu, amen.